Mina sõidan rattaga iga päev. Jalgrattaga sõidan ma igapäevaselt. Ükskõik, kas lühi, kesk või isegi vahel ka pikama distantsi. Sõidan põhimõtteliselt iga päev. Vahest nädala vahetused jäävad vahel, aga tööpäeviti hommikul ja õhtul. Nii tihti, kui mul vaja kuskile sõita. Mõnikord nädala vahetustel käin metsas ka sõitmas. Talvel on täitsa tore. Talvel on tast naalkummid olla, siis on täitsa tore. Ja turvalisem sõita kui tavalise kummiga. Kindlasti jalgrattalamp, et oleks nähtaval. Talvel, täna siin lund sõjab, et kindlasti peaksin juba naast rehvide peale siin mõtlema, et ei tekiks ootamatuseid. Jalgrattaga sõitmine on üsna vähe nõudlik küll, aga on oluline, et oleks soe ja mõnus olla. Et näiteks sellise aastaga nagu täna on kõige olulisemaks ikkagi kindad ja müts. Ja kui tuleb juba ka libe ja võib-olla jää ja miks mitte ka lumi, siis mulle meeldib ikkagi sõita talverehviga. Kõige olulisem on kindlasti tuled, kell ja siis elkkurid. Jalgratta varustusest, noh, sõltub muidugi, kuidas ja kuhu sõidan, mis on ilmastik ja niimoodi, aga noh, kuna on pidevalt jahedam, siis ka üks kiivritega ei saa, nii et tähtsamaks osutub pigem ratas ja spetsiifiliselt pidurid. Pidurid peavad olema alati piisalt pingul ja mitte kulunud, sest sa pead alati teadma, et nagu noh, isegi kui on turvaline tee, pead ikkagi alati piisalt hästi sama pidurdada rattaga. Mulle meeldib see, et see on minu enda aeg, et mul on klapid kõrvas ja ma lihtsalt olen omas maailmas, et see on asendamatu. Kõik mõtted saavad mõeldud ja kõik asjad tehtud, et ülim. Mis mulle meeldib? No, esiteks see, et on vabades. Et liigub kiiremini kui ühistranspordiga ja põhimõtteliselt samasugused mugavused on olemas nagu autoga, et ma põhimõtteliselt igale poole igal ajal sõita, et ei pea nagu bussigraafikust nagu sõltama. Just jalgratta sõidu juures on kõik positiivne. Ma armastan rattaga sõitmist.